Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtalna kayon. Tairogi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Carlito, akanayon aglangan iti klase. Baknang da Carlito, ubing. Negosyante ngamin dagiti naganak na. Gapo iti daytoy magatang na amin akayat na. Kanayon abaro ti sapatos ken bado na amapan ang eskwela. Agmay sapay ngamin daytoy nga anak. Ado ti gagayem na. Maysa anasinged agayem na ni Diego. No ni Diego ti kadwana, malipatan dan ti mangan. Malipatan da payan ti mapan ag eskwela. Iti maysa nga aldaw, kat. Faye, umay ka man pa'y ditoy. Apay, ma'am. Apay nga absent na Diego kan Carlito. Jak mo, ma'am. Saan dan ang nakapag-exam itang aldaw? Kwa, nakitak ngamin ang nagkuyog da adwa, ma'am. Kasta ka di? Nalipatan dan sa nga ada klase da, ma'am. Ibagam to kadakwada anas kan asumrek da inton bigat. Yes, ma'am. Sige, mabalin mo ti agawin. Malamsamot tan, Jigo. Saan pa'y? Nangatupay lang ti inito. Kita mo. Santa simrek iti klase ta itay. Apay amadanagan ka. Awan tumot lang taramidin tayo di klase. Saan ka di ngayon baga ni mamamang tag iti test ita? Patpatyam. Ha? Kung kuna na lang dahi jay. Carlito. Agdapay ka di kwartam dita. Una, dapay. Umay ka. Intagay ayam iti computer. Anya? Wen. Umay kan. Mabita lang ijay. Diego, Carlito, Di mo ikaskaso ni Faye. birbirukan da kayo ni ma'am. Anya nga iti kunana? Sumrek kayo kano inton bigat. Tapay. Basta sumrek kayo. Saan kayo arumbang aglangan iti klase? Adula amin nga ibagbagamat. Kan, anya ter aramidan nyo dito isang wanan ti computer shop. Awan. Carlito. Nagawid tan. Carlito, apay anarabyan ka? Nag-test kami ngamin, mami. Nag-test kayo? Imawag ni ma'am mo kanyak, kat kunana asaan ka kano asimrek itang aldaw. Ha? Kaano pa'y anasursurum ti agulbod, ha? Mami. Kanayon may nga ibagbagakan ka kan ni dadim. Asaan kang aguludbod? Tadakas dayta. Inton bigat, masapul asumrek ka ije pagadalan. Saan kang aglangan manen? Uwan, mami. Nasayaat mo ta simrek kan Carlito. Uwan, ma'am. Nagapon nyo manan kadagiti gagayem mo? Nakita ka nagapo kayo di tarwar? In librem man idan? Uwan, ma'am. Aw-awisan nakakadiday ta Diego ng aglangan iti klase? Uwan, ma'am. No kasta nga rod, saan ka na sumurot kan kuana? Tadakas gayam ti isursuro kan kaday ta Diego. Uwan, ma'am. Tandaan am daytoy, Carlito. Saan nga agnanayon ti kinabaknang? Mabalin ang mapukaw dayta. Kasano no saan ka nga agadal? Anya ti masakbayam? No saan mo alupasan ti panagadal mo? Sumsumrot ka di matlaang ni Carlito iti klase na. Wen, lakay. Kinasarita kon, asaan na rumbang nga aglangan. Nasken a kanayon mo apalagipan. Amumatan ita ti impluensya dagiti barkada. Ay, dayta nga rod ka. Kan, agdudumamot dagiti barkada na. Asidugtan iti eskwilaan da. Sige. Orayin tan, taimbaga kasukunan ta iti eskwilaan da. Tapno saan man na nakumkumpormi ti papanan na.
Kitam ni Fay, oh. Agsibsibog iti mula. Nasingpit ni Faye. Anya nasingpad. Saan ka sumursurot kan kwa na, ha? Tapay. Suruan na kalangit ti madi. Kasta aya. Andan ti kutseyo, Carlito. Sige, inton bigat manan Basta, ha? Di nagsaritaan ta. Anak, sa dino ti kayat mo apanganan tayo? Ibagam, no sa dino ti kayat mo. Mami, Daddy, mabalin ka di nga igatangan da pa iti baro sa sapatos ko. Anya? Kagat-gatang talang iti baro a sapatos mo iti napalabas sa bulan Sige kit din. Igatanga mon. Dumagas tayo di ta paggatangan. Taing ka igatangan. Yes! Thank you, Daddy, Dahil iti baro sa sapatos, Ayun. Imbagkan ka. Tamakagatang ka iti kasta kapintas a sapatos. Sa bali talaga ti adu ti kwartanan niya. Doon, Intagis ko lang. Saan ka di nagsaritaan ta? Ama panta makiayaya mi di kabang-ibang nga iskulaan. Ang damot klase tayo. Ita lang mat nga gabsan tamanan. O may kakit din. Urayan datan dagiti ubing ijay. Class, asino man ang ti absent ita? Hoy, na Carlito. Absent man ni Carlito? Ori ni Diego. Ha? Absent damanan? Kunakmat kan ka kayat da kakaayam dagiti ubing dito sa bali nga eskulaan. Uwan nga rod, Diego. Inton bigat manan ha. Akikita tayo to kanumanan. Saan tayo sumrek? Saan pa'y laang? Ay. Agay ayam tayo kit din. Amangan numamuan ni Mami katong tanak manan. Pakamuan na kumangay. Apay, hindi mo kayat akay ayam dagiti ubing dito eh. Kayat ko Pues, agpasyartan to manen dito inton bigat. Carlito, adun tilangan mo. Kasta ka di? Kanayon ka nga agabsent. Agpada kayo ken ni Diego. Amok nga awisan na ka ni Diego nga agabsent. Jak kaya ti makigayam ken ni Diego. Amok asaan na nasaya at ti pampanunutan na. Ha? Iso nga itapay laang. Liklika mon day a Diego. Ado di ta mabalin mo apakigayaman. Anya ti kayat mo asawen? Amabang bankrupt ti negosyo. Pudno day ta anangag mo. Kat iso day ta, tidakkel aparikot. Sana mabali na mapasamak ti kasta. Adu dagiti nasken abayadan ta iti bangko. Amok day ta. Kinapudno na. Agsasarunudan nga agsingir. Anya? Mapilitan tayo amang rikap. Lumabangkrap ti negosyo tayo. Carlito, gaputa saan ka sumsumrak iti klase? Dayta ti resulta ti test mo. Nagbaba. Saan ka nakapasa? Ma'am? Imbag ni Diego, ta medyo na nga to ti resulta ti test na. Ngamsi ka, bimagsak ka. Ha? Nakapasa ni Diego? Saan ka mo takasta idi, Carlito? Kanayon mo ama perfect ti exam. Dua kayo ka ni Faye nga adda iti tap. Ita, ni Faye laangan ti agtatap. Di ko may bagbaga dahil ka ni Mami. Apay ko maasaan? Naskan laang amaamuan na noan niya ti mapaspasama ka dagiti grades mo. Ha? Binagbagaan ka idi, ngamdi ka dimngag. Kunakmat kan ka idi asaan kan ang makikadwa iti dayta a Diego. Oh, anya nga'y tinapasamak ita. Mapanak ija eskwilaan da Carlito. Itamot laang. Taapay. Ada surat ja maestrana. Anya? Parikot sa mananday to eh. Anya ti mapaspasamak ka ni Carlito. Diya ka mo. Iso ang mapanak ija eskwilaan da. Tapno amuhak no anya ti aramidan na ijay. Pinaayaban kayo, misis. Takayat kayo ang makasarita, maipapan ka ni Carlito. Anya ka di ti aramidan na, ma'am. Saanan asumsumrak iti klase na? Panagkunak, may impluensyaan day a Diego. Tinasingad agayam na. Wen, ma'am,
tila papapananda. Kayat mo't dagiti daddo mga ubing ti sumurot ka ni Carlito. Taammuda nga ado akanayon ti kwartana. Kasta ka di, ma'am? Saan nyo kumaunayan nga ikan iti ado a kwarta ni Carlito? Kan kanayon nyo kumaabantayan. Tauray no kunayo asimrat iti klase na, sumursurot latta kadagiti barkada na. Nakitak ti card mo, Carlito. Nagbabadag iti gradom. Daddy, Kanayon ka ngamin kanong agabsent iti klasiyo. kwa, Isuan na pagsaritaan mi kini mamim. Akisayan min ti kwarta nga ititad mikin ka. sana, di aramidon dayta. Nasken nga aramidon mi dayta. Tapno madisiplinaan ka. Anya kay mutan. Carlito, saan akas idi ti kabibiyag tayo? Nasken amam anabang krapon ti negosyo tayo. Anya? Isu a pinagawid min dagiti katulong tayo dito'y balay. Manipod ita. Awanan ti katulong ang mabalin mo nga ibaon-baon. Anya? Sursuruan mo tan ti agimpad. Ladingitan mi, Carlito. Angam ti pudno. Agrigrigatan ti biyag tayo. Carlito, at da ka mo't lagayam ditoy. Itay ka pa'y apirbirukan. Apay, ada ka di pa pananta? Rumarta manan. Amok nga do ti kwarta mita. Awanan ti kwartak. Di na ko ninikan ni mamik. Katang pinabalunan daklangan, iti Diyos kan tinapay. Dito oh. Kahit mo, Ha? Anuwak nga dayta? saan kami nabak ng akas iti sigod? Agbiro kaklangan iti sa bali agayam ko. Ditakan. Carlito! Apay asan ka simurot kin ni Diego? Pinanawan nakmutan, idinaamuan ng awanan kwartak. Kasta talaga dagiti saan apud no agayem. No awanan maaladakan ka, sandakan akayat. Nasayaat, tanaamok tikas dyan nga ugali ni Diego. Amok itan, asikatipod no agayem ko. Manipod nakigayam ni Carlito kadagiti nasisingpet a kaklase na. Saanad ang naglanglangan iti klase na. Kat nagsubli anangato dagiti grado na. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mang panunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing,
Daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.